One maincólloi taallukat gorát salak né? Añcthuwán húnor ziíne onoré maincólloi bála gorí taallukat kayem goríbolla modot goríbou. One honótte maincólloi taallukat goríbar cót córminda óo foijjé ótoba keéngorí taallukat gorá foribóu híyan nobuzó de éndila honó hálotót foijjó de asé né? Mani hoitó sailé, one ki hoitó sór yíanor cóbdo tuwái nofor ótoba keén gorá foribóu yían nobuzór, uggúa muth hoitó sailé asú hásut fori giyói, héndila hálotót foijjó de asé né? Zodi éndila asé de óile ocánti óibar honó zorurot nái. Kiyólla hoilé duniyar mazé becá-becí manúic ókkol ódde onor dóil e hálotót foijjé de asé. Ar híyan thík goríbar rasta yó asé. Aziyar bídhiyur mazé añára añcthuwán skil húnoror babote hotá hoiyúm, ziíne onoré maincólloi bála ekkán taallukat kayem goríbolla bóliyoré modot goríbou. Social intelligence, yáni somaji akolwala mani hoitó sailé, somajor mazé ki ór noór, somajor hálotor buzí faron, onor atarafot, onor rumor mazé ki ór yíanoré buzí faron, maincór jozbaré buzí faron, ar keéngorí sola foribóu híyan zanon. E húnor yían añárár fottí dinná zindigir mazé becá-becí zoruri. Yíane añáráre maincólloi bála gorí taallukat goríbolla, cúndor gorí taallukat goríbolla, ar arekzonor mockiloré buzí faríbolla, jozbaré buzí faríbolla modot goré. Baiththát hoitó sailé, somaji akol hoódde yían añárár ekkán cupaya saman, ziyáne añáráre maincólloi bála taallukat kayem goríbolla modot goré. Tóile aiyó, e añcthuwán húnor ziíne añáráre maincólloi bála taallukat kayem goríbolla modot goríbou hoór híin ki ki sai. Ek nomboror mazé empathy, yáni hámdorodi. Uggúa sinta gorí soó sai, one honótte endila uggúa thaimot foijjó de asé né, zeéñtte one areggúa maincór jozbaré bála gorí buzí faijjó, íbar dilot ki guzorer híanoré kéyal gorí buzí faijjó, ar híbaré dile zane modot goittó saiyó. Endila honókkan hálotót foijjó de asé né? Demagi ar jozbar maher Dhoktor Daniel Goleman-e e hámdorodi hoódde hían ar social intelligence ziyánoré somaji akol bóli hoó, híanoré becá-becí ahámiyot de. Kiyólla hoilé híane añáráre bála goríyoré taallukat goríbolla modot goré. Arekzonor nozoriyaré bála gorí buzíle íbar lóiyoré ekkán bála taallukat kayem gorí fare, taallukat mozbut gorí fare, ar bála gorí hámdorodi dehái fare. 2012 mazé Gably ar oinno oinno maher ókkole stadi gorí faiyé dé hámdorodi hoódde híane somaji taallukatoré bála goré, maincór rictadariré bála goré, wada fakka goré ar biccácoré bará. Dui nombor mazé active listening, yáni mon di fúnon, yáni aró lamba gorí hoitó sailé souk, kan, dil, demak diyoré fúnon. One honóggua maincór lóiyoré hotá hoór, hé thaimor mazé ei manúic íbaye onor hotáre bála gorí buzí faijjé, fúinne dé hían kéyal gorí faijjó né? Hákikotor mazé manúic íbaye onor fottí uggúa lofzoré diyan di fúinne. Zukazukor maher Dhoktor Carl Rogers-e hoiyé dé, ekkán bála taallukat kayem goríbolla diyan di fúnon, souk, kan, dil, demak di fúnon hoódde hían becá-becí ahámiyot raké. Souke souk lagai, diyan di souk, kan, dil, demak diyoré zodi one mon di fúnodde óile ekkán bála taallukat gorí faribá, one onor hotáre bála goríyoré hoiyó faribá, ar fúnoiyaye zodi fúnodde óile héndila goríyoré one ki hoitó sór híanoré bála gorí buzí faribó. Híanor zoriya ekkán bála rictadari kayem ó. Tin nombor mazé non-verbal communication, yáni icárar taallukat. One honótte yían kéyal goijjó niya, uggúa lofzóiyo nohoóiyoré hodún zankari foóñsai fare. Icára bicárar ekkán alok duniya asé, ziíne añárár hotábattárar geheraire bála gorí buzáibolla modot goré. Icárar taallukator maher Dhoktor Albert Mehrabianor hotá mutafek, lofzó óilde añárár hóboror sirif ekkán cóñço hissá. Boóri hondila gorí larer, muk hondila gorí larer, hotár ro hondila, íinot diyan diyoré one maincóre bála gorí buzí faribá, ar ekkán ítarar lóiyoré bála gorí taallukat kayem gorí faribá. Sair nombor mazé emotional regulation, yáni jozbaré kabu gorón. Onottú honó endila ekkán thaimor hotá monot foredde asé né, ziyánor mazé one onor jozbaré kabu rakíyoré taallukat goijjó. Yáni hoitó sailé one matá thánda rakí cúndor gorí báfi báfi juab diyó dé héndila honókkán thaimor babote monot foredde asé né? Demagi ar jozbar babote maher Dhoktor Susan David-e somaji taallukator mazé jozbaré kabu rakón hoódde híanor becá-becí ahámiyot diyé. One nizor jozbaré buzí sóoli farodde óile one hoijja ókkolóre mithái faribá, duadir hálotot kabu gorí faribá, ar bála somaj kayem gorí faribá. Fañs nombor mazé social awareness, yáni somaji húciyari. One honótte ekkán zagat zaiyoré, ei zaga yíanor hálotoré toratori ehsas gorí faijjó, dóri faijjó dé héndila asé né? Ótoba manúic hodínoré dekíyoré ítara aramot nái dé híanoré ehsas gorí faijjó dé héndila asé né? Yían endila de, zeén niki one onor bútore ekkán maincóre ótoba hálotoré toratori buzí faribár ekkán buddí asé. Dhaktor Richard Boyatzir hotá motafek, ekkán kamiyab taalukat kayem rakíbolla somaji húciyari hoddé hían beca beci zoruri. Somajot ki soler no soler híanoré toratori ehsas gorí faron, dóri faron, maincór hálotoré toratori buzí faron, hían beca beci zoruri. Oinno zonor zorurot ar jozbar babote hóbor rakódde óile one nizor tour torikaré sóiyi gorí faribá, hámdordi dehái faribá, ar beggún loiyóre ekkán modotgar somaj banai faribá. 6 nombor mazé conflict resolution, yáni hoijja surai don. Onottú endilla ekkán hádesar monot forenne, zeéñtte one ekkán hoijja furafuri mitmat goríbolla, hól bair goríbolla modot goijjó de héndilla. Yían ekkán tension homai faribár kabiliyot. Rictadarir maher Dhaktor John Gottmanor hotá motafek, somaji buzolla hoijja mitmat gorí donnán beca beci zoruri. Mon di fúniyóre hámdordi dehái ar dini dhái kúci óde héndilla ekkán zudi rasta dehái di farodde óile, one ítarare bála gorí buz di faribá, mozbut ekkán rictadari banai faribá. 7 nombor mazé perspective taking, yáni maincór nozoriya soón. One honótte nizor báfare eddhíkka rakí oinno zonor nozoriya loiyóre duniyaré sinta goijjó de héndilla asé né? Yáni sirif nizor nozoriya loiyóre no táki, dhoilla bodhoilla nozoriya ektiyar gorón. Demagi ar dhoilla bodhoilla zankarir maher Dhaktor Howard Gardneror hotá motafek, somaji akol baríbolla oinno zonor nozoriya loiyóre sinta gorónnano beca beci zoruri. Dhoilla bodhoilla nozoriya ektiyar gorí one hámdordir ekkán ful bañdí faribá, ar ekkán bála buzor ekkán somaj toiyar gorí faribá. 8 nombor mazé social adaptability, yáni somajor sáte milizuli tákon, otóba somajor mazé milizuli tákon. Onor solasol ar taalukatoré zudi one adjust gorí farodde óile, somajor dhoilla bodhoilla hálotor mazé one boni ai faribá, táki faribá. Yáni dhoilla bodhoilla maincór loiyóre one boni tái faribá. Rosomor maher Dhaktor David Livermore hoddé híbar hotá motafek, somaji akololla somajor mazé milizuli tákon hoddé yíannan beca beci zoruri. Forok forok koum ókkolor rosomoré bála gorí buzíyoré ar híinor kodor goródde óile, one hár kisimor somajor mazé asanor sáte boni tái faribá ar ekkán bála rictadari kayem gorí faribá. Tóile uottú hoiyé dé ei añctowán skill inor bútottu, húnor inor bútottu sinta gorí só, onor bútore honnán honnán asé, ar honnán honnán nái dé óile híanor keéngorí barait faribá, híanor ekkán cesta goró. Bái bondú ókkol, ei somaji akol hoddé hían fottí dinna zindigir mazé beca beci zoruri. Ar hían ekkán aste dire nizor bútore barai fare dé héndilla ekkán sofor. E húnor iín loiyóre onor din dheli zindigir mazé ekkán bála onor atarafor maincór loiyóre, onor egana gucthí loiyóre bála taalukat banai faribá, bála gorí soli faribá somajor mazé, ar maincór hoijja fosadoreyó surai faribá. Ahéri foijjonto saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya. Meherbani gorí e bidiyuwa laik, ciyar goríyoré añárar cenelor fúañti táibolla aros gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.